Oke teman-teman, kita akan membuat glitter slime. Pertama-tama kita punya air, gom. Ini kita punya air, gom, lem glue. Kalian bisa pakai apa aja ya. Ini gom, ini belinya di apotek. Lalu kita namanya kan glitter slime, jadi kita memakai glitter berwarna merah. Oh, ada tusuk gigi, terus wadah dan tutupnya. Pertama-tama kita akan membuat slime aktivator. Kita masukkan ya. Kita masukkan gom. Semuanya ya. Lalu kita aduk dengan menggunakan tusuk gigi. Kita masukkan air. Kalau sudah ada tanda kayak gini nih, kayak ada gelombang-gelombangnya, itu sudah ya. Lalu kita masukkan lem glue. Secukupnya ya. Lalu kita pakaikan slime edge sedikit demi sedikit. Kita aduk. Terus kita aduk. Ini sudah mulai membersihkan wadah. Lalu kita aduk sampai ininya menggumpal. Terus kita kasih glitter. Kalau saya memakai warna merah, sedikit saja ya. Karena sudah jadi, saya akan mengaduk memakai tangannya. Dan ini hasilnya. Lalu kita tunggu selama 3 harian ya. Kita pindahin ya ke tempat yang tertutup, yang ada tutupnya gitu.
Lalu kita tutup ya. Lalu kita tunggu sampai 3 hari. Nah, dan ini hasilnya. Ini teksturnya enak ya. Udah ya, jangan lupa subscribe, like, share, dan komen.